O le matua, e mau mai le soto e lona matau pelua, o lona whai peiwa. Le tato matua e mau mai le soto e lua, whai peiwa. Ia e avele ne tama matasi maau, o te abatu foi a te oe le tutongu. Ia e avele ne tama matasi maau, o te abatu foi a te oe le tutongu. Au tua mawhawhaunga, o le mau tina e mawai leola. O le mau tina e mawai leola. O le laule le swafo le atua le tama, o le atua le alo, ma le atua le mamapaia. Amen. O le masina le nei, e tau o le masina o tina. Awa foi o le masina le nei e whamanatuai le tau o le tina. Ele ngate tutonu o ainga, o e kalesia, ia o le lalolangi atua. O le mole mau le tusipaia, o lo tatou mautino ai le te leo le sao le tina. I le tala fasolo pito o le nugo o le atua. Ewi lava sai ti le amana ia ino tina. Ai sa whaola tōtonga tina e le telo whawhitamu. Sa tutupu le nugo le tua. Sa tatou whai tauina le tala whamu e loto. I mea matau tia sa tutupu le nugo le tua. Au no whapolonga le nugo ai kopito. Ua whakufonga le tua i le oi, o lona nugo. Ua wawa ai foi Farao, ua tupu tangatua le nugo o Israel. Ua popole Farao, ina nei tutupu le nugo. Ona tutupu mai lea o ni pewhea le manai ai kopito. Ona whai lea o le tulafono i nei tangata Israel. A whanau se mawhine o se tani. Ia whasau. Ai a whanau o se tama. Ia whaola leoti. Ia whaola leoti. E whanau la le whawhino i o kapeta. Olo matua whamalosia lava le tulafono herota. Ia whasioti tamatani. Ai ola tengu. Sama whawhau ma le alofa le tina i se awala e ola ai si ana tama. Whai mai e lei longa se vai no le whale na nā solo ai si tama. Pea o mai fita e si aki mai pepe o tutono le ainga. Olo na winga, e le moe le tina o i kopeta i le au ma le pō. I le nana ino le pepe. Mama whawhau i se awala e mawhai ai o na whawsau ina si ana tama. Whai mai ina ua tolu masina le matua le tama. Ua le mawhai loa o na tuena nā le tamaititi. Ua mawhawhau ma le poto le tina. I se awala e whaola ai si ana tama. O le upumoni. Sa tu salama i le kofine. Pe whaole o tia teia. E ia ola si ana tama. Ioi, o le alofa fatina e le sili lona ola nai losi ana tama. O lo whamatala e le tuspaia le tonga fiti poto na whaia i limo le tinao i o kapeta. Whai mai le manatua au, o limo o tina e mawai le ona. Whai mai na whau e le atua le atukome. Whau e le tina le atukome. Ua tu whatasi ai masi ana tama. O na ave lea tu whatatau le taimi e a whio mai ai le whawhine o Farao le whamalu. Elei whai tauine e le tina, petalia e le whawhine o Farao le pepe. Elei popole foi le tina, pe i uai ina whasalaina o ia, pe asa i liane le tina o le pepe. O se ngai o inga sa whainga ma le whatua tua i le atua. Ina ua mau e le whawhine o Farao le pepe, sa whatupu e le atua lo na lofa le pepe. Ioi, so se mea tātou te whaia ma le whatua tua, po le a le whaingata, e whiso suani lava le atua. Whai mai la whawhine o Farao, ia e awe le nā tama matausi maa o te abatu foi a te oe le tuto
e mawai ni ona. O le ala whawhatina lea, nā whio mai ai no tātou alio Yesu Keriso. O na ao na tātou mawai ni whāoatanga. O li mōtina e mawai ni ona. Amen. Mātou tano tama, whawhitaino, whisoso ani mai, whawhitai tere loa nganga pa ia sa whātasi mai. E ulava e le atu toa ma tonu ma sao lo au auna. Ai mātou te whawhitaino whio ono lo alofa malo wanga lelei, ono lo wanga pa ia sa tai tolu aina mo mātou alo whanau. Mātou talo lo whio, ia alu mo le mana lelei upu, ina ia iai se nganga e ola mo oe malo whina ngana le whamawau. Ona Yesu. Amen. E la o to the team. Na o tātou ni se foi o vai na tāua na tātou mawhatanga.